Fáilte go dtí Ospís na Gaillimhe is mis maréid, mar a dearnmuid an seo every moment matters. Agus tá guaine atá ag úsáid ar serviceí tá sé anna tábhacht dún go mbeadh siad compordach a chéad teanga a úsáid. Mar sin is priority dún an Gaeilge agus tá muid ag déanamh iarrachtaí ó bliain go bliain, ólas a chur ar fáil in Gaeilge, an teanga a bheith ar eicáil thart, agus an rud is speisialta é a clistáil. Mar a dearmuid leis an foireann an seo, is cumann mar tá cúpla focail agat ná Gaeilge líofa, cabhraíonn sí leis na daoine agus ina chláán atá ag úsáid na serviceí ón Gaeltacht agus mar gheallar sin tá sé anna tábhachtach dúin a bheithin an service trí Gaeilge a chur ar fáil dóibh. Baineann muid úsáid as an Gaeilge ar meán sosialta agus inar nómhar mar ghaíochta. Tá muid anna bródúil glacú páirte sa Gradam agus bheith ar an ggéirlista. Cabhairn sé linn an cineál momentum a cuine suas leis an Gaeilge.